message ba tabuk ba gonotontro din. Gonotontro o to rajtontro kwrwi kha. Rajtontro bai thangwi se gonotontro wngo. Erpore raja, rajtontro kwrwi kha hwnkhe raja kwrwi kha. Ani mote hwnkhe ang je bujimani mote hwnkhe tabuk gonotontro bisingo borok rajbongso phano juboraj hisabe se borokno goinno khaio. Karon chwng jonojati BJP phano chwng sio je juboraj se. Pradyot Kishore Debbarman hwnkhe juboraj, bo raja machaya. 1984 jon raja chamani bisingo se rajtontro tongo, aphuru se raja tongo, tabuk kwrwi kha. Hwnkhe tabuk chwng je simani mote borok bising bising borok thangwi Amit Shah bai malaio, Hemanta Biswa Sarma bai malaio, chini nether chairman Hemanta Biswa Sarma bai borok koyek din swkang Delhi bo thangwi achukha, achugwi akon alliance wngnani bagwi borokni khub tarohoro chesta tongo, hwnkhe borok tamoni bagwi tabuk borok bikhub misil ma khai, abo chwng aboni bikhub tongo chwng, hwnkhe Tripura o gonotontro bittite chwng sorkar jokhon khaikha, sorkarni mote sorkar samung tang tongo. Doctor Manik Saha kunu dino bul kok saya, bo kaham kokno sao, rajtontro kwrwi kha, tabuk gonotontroni bagwi bono raja hinliya, Maharaj hinmaya, bono hina nangnai chwng juboraj. Je bini bo tamo tabuk je bortoman tongnai juboraj, bini bupha phanto se juboraj hinjago. Agi Kirit Bikram juboraj si Maharaj hinjakya ble. Hwnkhe tabukni bagwi borok ba khub wngna klai, o khubni birudde chwng protibad khaio. Tabuk porjonto choli tongo a jinis, abo kunu dino chwng abono mani maya. Obo bo thangwi Chief Minister bo nini aro juboraj bai, hwnkhe ta sara nwng ekjon mothani leader hwnkha hwnkhe, president hwnkha hwnkhe, bo bai thangwi malaikha. Nwng tangwi Tripura rajyo o atwi sontras sristi khai tong, o sristi no bondo khai di hinwi sana thangkha ta, aswk bai to kunu mukhyamantri ni wngkha dus kwrwi ble, kirijak ya ble, kirijak ya ble, mukhyamantri wngwi Tripura rajyo ni mukhyamantri wngwi kirina kok diba, bini thani se sompurno khomota tongo. Prashasonik hoite, nini sorkari ni kormochari hoite, thung pai se bini yago khomota ble, bo borok kirijaknai ba, abo kirijak ya, borok abo dala sawi borok prochar khaio, abo kunu kichu ta wana din, ang jottono kobobo chini Jonojati Morcha kaham khe tongnai, tak bo shoktisali no khai samung khai tongo, chini shoktisali chini abo chwng saklainai, chini Jonojati Rajya Committee ni president rok saklainai tei bisi din kwrwi khwnasoni bisingo abo chesta nanai chwng sio. Tini sara Tripura rajyo tini meeting bo tongna jotto jagano mondol mondolo Jonojati bai Madar mondol bai nini BJP bai jotto bai miliwino ma khainai abo chwng khainai aboni bebosta najaknai, action najaknai chwng sio abo. Khlaijaknai chwng order, rajya committee ni hoite order sopaikha hwnkhe central chini kendro committee ni hoite order sopaikhe chwng khaijaknai bikhub misil, tabuk khaiyako chwng abo alochona madhyome o bikhub misil khaijaknai borok khaimani protibad chwng joto khainai aboni bagwi ang sao.